जवाहरलाल नेहरू मेमोरियल सीनियर सेकेंडरी स्कूल डिगवाडी में कौशल विकास पर आधारित वार्षिक प्रदर्शनी का आयोजन छात्रों द्वारा किया गया। सर्वप्रथम स्कूल के निदेशक डॉक्टर RN चौबे, स्कूल के प्राचार्य रूना दुबे एवं स्कूल के प्रबंध पंकज चौबे ने बाबा साहेब की तस्वीर पर माल्यार्पण करते हुए अपनी श्रद्धा सुमन अर्पित की। वार्षिक प्रदर्शनी का थीम स्किल इंटीग्रेशन था। प्रदर्शनी के मुख्य अतिथि डॉक्टर सुदीप मैत्री, साइंटिस्ट जी, CSIR, CIMFR एवं डॉक्टर शांति गोपाल साहू, साइंटिस्ट F, CSIR, CIMFR थे। मुख्य अतिथियों ने प्रदर्शनी की सराहना की एवं बच्चों के उज्जवल भविष्य की कामना की। प्रदर्शनी में जियोमेट्रिकल पार्क, टाइप्स ऑफ प्लांट, टाइप्स ऑफ हाउसेस, सीजन प्रोजेक्ट, नेटवर्क टोपोलॉजी, स्मार्ट फार्म, वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट, वाटर साइकिल, ग्लोबल वार्मिंग, मैजिकल व्हील्स, इकोलिंक आदि प्रोजेक्ट थे एवं बच्चे प्रोजेक्ट्स को विस्तार पूर्वक बता रहे थे। प्रदर्शनी में साइंस, मैथ, सोशल साइंस, हिंदी, इंग्लिश, आर्ट एवं क्राफ्ट आदि सब्जेक्ट्स शामिल थे। सिलेक्टेड प्रोजेक्ट्स IIT आईसम भेजी जाएगी। इस अवसर पर स्कूल के सभी शिक्षक, शिक्षिकाएं, अभिभावक गण एवं बच्चे उपस्थित थे। क्या बनाया होगा आप ये? सर, हम लोग बनाए हैं नेटवर्क टोपोलॉजी पे अपना प्रोजेक्ट। इन नेटवर्क टोपोलॉजी वी हैव शोन दैट हाउ द computers are connected in a topology. First, I make you understand what is network. Network is the interconnection between two computers. As you can see here, the two computers are connected to each other, and the way through which they are connected is known as Ethernet cable, which is topology. Now, my friend will explain you how the bus topology works and what are the advantages of bus topology. कौन क्लास के हो आप लोग? 9A. Here our smart city using green chemistry and IoT. Here we have 4 sections. First one is biogas, second one is filtration, and third one is carbon capture along with bioplastic section. Bioplastic section comprises of a digester tank, and here the organic wastes are converted into methane gas. Right now the LPG crisis is being seen everywhere, so we can use this methane gas as a substitute for that LPG cylinder. Second, we have filtration unit. Using the rainwater stored in our containers on the rooftops, we can direct this water through this filtration system consisting of gravel, sand, charcoal. This will reduce all the physical impurities and will convert into a water. But to use it for household chores and drinkable, we have to use advanced filtration system. Now, this is carbon capture system. This reduces the pollutions. The cars will give the CO2 gas. We have to mix the CO2 gas in the lime water, and it will produce CaCO3 as a byproduct. 12 science. Sir, this is an exhibition model on the topic of the poetry. This symbolizes that how poetry grow in many forms, just like a branch of a tree. Each branch of a tree represents different types of poetry with their unique style and the purpose. Our project work is about natural resources of Jharkhand. You know there are 24 districts in our state. In Jharia we get 30% of coal, which helps in our diversity and economic process. In East Simbhum we get nickel, cobalt, iron and etc. Now my fellow friend will explain. कौन क्लास की हो आप लोग? Sir, we are students of class 7. Good afternoon, sir. I am Mayank and we are the students of class 7. Today we are going to represent the topic natural resources of Jharkhand. It is basically about forest and minerals. Now my friends will explain you about minerals. Well, now I'd like to invite our another chief guest, Dr. Shanti Gopal Sahu. Please start as putting with your words, sir, please. So once again, give a big round of applause for all the chief guests and dignitaries who are present in the arena.
Kumari. Today we will make this project the silent killer of the lungs. This project shows the transition period of the healthy lungs and smoking lungs. Now my partner Ananya will tell you more about this. Now you see that on the left side of the lungs is healthy and pink reddish in color and work properly to take in oxygen and supply to the whole body. On the other side of the lungs, the other side of the lungs is affected by the smoking by taking harmful substances like tar. Tar is the very dangerous element which pollutes the lungs. Tar stands for total aerosol residue. It is the sticky brown black like stance which removed and converted into the tobacco. Now, so this is our smart traffic control system and this is our smart road, and when we put empty truck on a road, it's nothing happen, okay. When we put some stones in it and when we put some weight in it, then it happens and the blue lights glow up and the pressure got in it and the barrier falls down and the sound happens. So this is the main cause of the model, and there is a lots of advantages. कौन क्लास की हो आप लोग So बनाने? this is our we are from class 12 A science BCM model. Welcome to our model, sir. Myself Dhanraj from class 10A, and these all are my group members. And this come to our model, which consists from geometrical part. In geometrical part, you can see different type of rides, sir. So it gonna very interesting, sir. So first here I can show you like merry-go-round in which quadrilaters are shown. Second, in which lines. क्या बनाइए बेटा? geometry park. My model is geometry park. Some tips it used for find 2D, 3D shapes and the area calculations. ईस्वी से लेकर 1375 ईस्वी तक चला था। दूसरा जो काल है वह है भक्ति काल, जो कि 1375 ईस्वी से लेकर 1700 ईस्वी तक चला था। तीसरा जो काल है वह है रीति काल, जो कि 1700 ईस्वी से लेकर 1900 ईस्वी तक चला था। और जो लास्ट और अंतिम है वो है आधुनिक काल, जो कि 1900 ईस्वी से लेकर अब तक चल रहा है। कौन क्लास की हो आप? मैं क्लास 10th में हूँ। बताइए क्या लगाए हैं आप, क्या बनवाए हैं यहाँ पे? भाषा के रूप इसमें भारत की भाषाएं और यहाँ मौखिक लिखित और सांकेतिक है हमारे प्रोजेक्ट में। अच्छा, कौन क्लास की हो आप लोग? 5A हम लोग सर। Today I am going to explain my model. The topic of my model is photosynthesis. Photosynthesis is the process by which green plants can make their own food. Plants need sunlight, water, carbon dioxide and minerals to prepare their food. As you see in my model, the sun gives sunlight to the plant. The roots take water and minerals from the soil. The plants take carbon dioxide and food. With the help of sunlight, the plants prepare their own food. कौन क्लास में हो आप? 4th. ओह, ये बनाने में कितने दिन लगा हो आपको? Sir, 3 दिन। किया गया आपके यहाँ इस विद्यालय में? ये हम लोगों के यहाँ आज विज्ञान और कला की प्रदर्शनी लगाई गई है। अम्बेडकर जी के जन्म उत्सव प्रदर्शन किया है। विज्ञान और
In situations like war and ecological crisis, the first harm due to the electricity. And as we know in this modern era, mobile phones are very important for sharing our information. If you are stuck anywhere, you can use this to charge your phone. So आप आज यहाँ पे ये आज हम हिंदी प्रदर्शनी के माध्यम से हिंदी साहित्य के 4 कालों के बारे में बताना चाहते हैं। जो पहला काल है वह है आदिकाल, जो कि 10